El gato Miau estaba un poco triste porque estaba lloviendo afuera y no podía salir a jugar. ¡Ay! Estoy tan aburrido. No puedo salir a jugar afuera por esta lluvia. Oh, ha durado ya por horas. Oh. Gato Miau, es hora de cenar. Ven por tu alimento. ¿Comida? Es lo que necesitaba para alegrarme en un día como hoy de lluvia. Tengo hambre. Sí. Bueno, el gato Miau ya se puso muy feliz y lleno. Pero, ¿cómo estará el perro Guau? Vamos a descubrirlo. Oh, tengo mucho frío y estoy atajándome en un árbol. Esto no me gusta. ¿Cuándo va a terminar esta lluvia? Oh. Hola, soy un conejo. ¿Te parece si te doy algunas zanahorias y me dejas compartir el árbol contigo? Yo también tengo frío y estoy mojado. Oh. Está bien, solamente porque tengo mucha hambre. Y además, creo que sí puedo ayudarte. Gracias. Ya estoy lleno. ¡Ey, mira! Ya salió el sol. Qué bien que esa lluvia ya terminó. Sí. Tararararararara, rara, rarara.